wa sallallahu wa sallama ala sayyidil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amin ya rabbal alamin. An Abi Musa radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-mu'minu lil-mu'mini kal-bunyan yashuddu ba'duhu ba'dha wa shabbaka baina asabi'ihi, muttafaqun alaih. Sangking sahabat Abi Musa radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi dawuh, al mu'minu lil mu'mini kal bunyan. Orang mukmin dengan orang mukmin yang lain itu bagaikan sebuah bangunan. Yashuddu ba'duhu ba'dha, sebagian menguatkan bagian yang lain. Wa syabbaka baina asabi'ihi, dan Nabi Muhammad ketika mengatakan hadis ini, Kanjeng Nabi melakukan tasbik, merekatkan di antara jari-jarinya. Hadis muttafaqun alaih. Hadis niki menerangkan kepada kita pentingnya umat Islam itu saling memuliakan, saling mendukung, saling bersatu seperti sebuah bangunan. Bangunan itu iso ngadeg jejeg kuat karena komponennya itu saling menguatkan. Temboknya kok iso kuat ya karena memang pondasine ku kuat, ono pondasine. Gendenge kok iso kuat, usuke kuat. Atap niki kok iso kuat, kajenge kuat. Baru menjadi sebuah bangunan. Orang mukmin, umat Islam itu seharusnya seperti itu, saling mendukung, saling menguatkan, saling memuliakan satu sama yang lain. Kalau umat Islam saling mendukung, bersatu, maka umat Islam akan kuat. Tapi kalau umat Islam berselisih, bercerai-berai, saling menjatuhkan satu sama lain, maka umat Islam akan lemah, akan runtuh. Karena itu saking pentingnya persatuan umat Islam, Nabi Muhammad mengatakan hadis niki sambil Nabi Muhammad itu bertasbik. Padahal tasbik niki, tasbik seperti ini itu sangat tidak dianjurkan oleh syariat.
Tasbih niki ada yang mengatakan hukumnya makruh. Kenapa? Karena tasyabbuh, menyerupai ibadahnya orang-orang yang mensyirikkan Gusti Allah. Ngeten niki. Kecuali di beberapa hal mboten napa. Contoh di wudu. Wudu ketika ghuslul yadain, membasuh kedua tangan, boleh sunnah untuk bertasbih. Tapi sebagian ulama yang lain saking ngati-ngati ini perkara tasbih, saking berhati-hatinya perkara tasbih niku sampai tasbihke itu dari atas. Tasbihke niku menyela-nyelai driji niki saking inggil ngeten. Menghindari perkara tasbih. Sampai wonten sing dawuh tasbih niku nyegat rahmati Gusti Allah. Sampai seperti itu, mencegat rahmati Gusti Allah. Mulane saking hati-hati. Ketika Kanjeng Nabi SAW dawuh berdoa kepada Allah, Allahumma a'izzal Islam bi ahadi umarin. Ya Allah, muliakanlah agama Islam ini dengan masuknya salah satu dari dua Umar. Yang pertama Umar bin Khattab, yang kedua Amr bin Hisham, salah siji yai. Karena Nabi Muhammad ketika itu dakwah sampai 5 tahun niku sahabat yang mengikut Nabi Muhammad itu enggak sampai 40 orang hadirin. Jadi dakwah 5 tahun enggak sampai petang puluh. Dek ini pengajian enggak sampai setahun wis petang puluh wis hadirin. Lu Nabi Muhammad dakwah 5 tahun, sahabat enggak sampai 40. Sampai Nabi Muhammad berdoa seperti itu, ya Allah masukkan muliakan agama Islam dengan masuknya Islam salah satu dari dua Umar. Karena dua tokoh niki banyak yang mengagumi, akeh sing meloi, salah siji ae mlebu, akeh sing mlebu Islam. Ibaratnya kaya saiki niku Ronaldo mbek Messi ngono lho hadirin. Salah siji mlebu Islam, akeh sing Islam. Ojo mlebu Islam Ronaldo nang Arab ae akeh sing mlebu Islam misalnya. Lah salah satu dari dua Umar, Umar bin Khattab atau Amr bin Hisham. Ulama mengatakan aslinya hidayah niku mudun teng Amr bin Hisham Abu Jahal. Nabi Muhammad lebih condong ke Abu Jahal. Abu Jahal melakukan tasbih ketika itu, ngeten. Pas lungguh santai bertasbih gitu. Akhirnya hidayah gak sido mudun nang Abu Jahal, menggok teng Sayyidina Umar bin Al-Khattab. Akhirnya temenan joyo agama Islam dengan masuknya Sayyidina Umar bin Al-Khattab. Mulane lak tasih eling wedal alit niku ngaji ambek ustaz teng TPG, ngaji Quran teng musala. Niku lek rencang-rencang wonten teng sing tasbih ngeten iki dielingno ambek ustaz, ojo tasbih le. Nggih. Ojo tasbih akhirnya gak entuk rahmati Gusti Allah. Tasih eling niku. Lah Nabi Muhammad niki saking perkara pentingi tentang bersatunya umat Islam, Nabi Muhammad sampai melakukan tasbih. Umat Islam itu harus seperti ini kata Nabi, seperti bangunan, satu sama lain saling menguatkan, baru umat Islam kuat hadirin. Kekuatan umat Islam ini apabila bersatu. Tapi kalau umat Islam ini bercerai-berai, berselisih, tukaran tok, saling menjatuhkan sama satu sama lain, maka umat Islam akan gagal. Masih akeh. Wis mari diparingi contoh. Ketika perang Badar sahabat niku persiapannya sedidik, jumlahnya sedikit, musuhnya ewonan perang Badar. Umat Islam ketika itu jumlahnya cuma 313, musuh ewonan. Kaya-kaya wis gak masuk akal menang nih. Sampai Nabi Muhammad berdoa kepada Allah,
munajat kepada Allah sampai ibtihal nggih, sampai ridha ini ku jatuh dipasang kali sahabat lugur maneng berdoa nggih. Tapi ternyata umat Islam diberikan kemenangan oleh Allah. Napa? Oh, bersatu umat Islam. Titik bersatu kuat hati. Tapi kalau banyak nggak bersatu, berselisih, nggak mungkin kuat umat Islam. Contoh di perang Uhud, perang Hunain. Di perang Uhud niku hadirin, perang Uhud niku umat Islam jumlahnya banyak, persiapan luar biasa. Strategi ini Kanjeng Nabi sampai Khalid bin Walid niku geleng-geleng. Khalid bin Walid ketika itu belum masuk Islam, masih di barisan orang-orang kafir. Tapi ningali strategi perangi Kanjeng Nabi wis gak tutuk Khalid bin Walid, kalah wis. Masih jumlahnya piro ngelok strategi ini Kanjeng Nabi, kalah kita. Ngakoni Khalid bin Walid. Memang betul awalnya kalah umat Islam, orang kafir kalah, umat Islam menang. Tapi sahabat ada yang berselisih, ndak nurut kali Kanjeng Nabi, berselisih, ya, akhirnya diberikan kekalahan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini kalau perang Uhud diceritakno api aslinya hadirin. Tapi pembahasannya kudu ngono. Intine masih akeh, tapi kalau tidak bersatu umat Islam akan kalah, tidak mempunyai kekuatan. Wis dielingno kali Gusti Allah. Umat Islam wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Umat Islam, kalian bersatulah, berpegang teguhlah dengan talinya Allah. Ada yang menyatakan talinya Allah niki Al-Quran. Ada yang menyatakan talinya Allah itu adalah Nabi Muhammad. Ada yang menyatakan talinya Allah itu adalah al-jamaah, persatuan. Kenapa? Kalau semuanya memegang talinya Allah, balik nang Al-Quran, balik nang hadis Kanjeng Nabi, ajarannya Kanjeng Nabi, umat Islam akan bersatu. Ketika bersatu, di situ diberikan kemenangan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi lah berselisih nggih dielingno di dalam ayat yang lain Allah menyatakan wala tanaza'u. Umat Islam jangan berselisih. Ojo tukaran dhewe. Fatafshalu, kalian akan gagal, wa tadhhabari hukum, kekuatan kalian akan hilang. Masih umat Islam akeh, nopo kok gak kuat? Karena tidak bersatu umat Islam. Kalau paringi contoh, gampang contoh ini. Jenengan ngerti sapu lidi. Sapu lidi niku lek dadi sapu padahal teko beting niku berarti. Lek dadi sapu kuat. Kae berseni iso. Aja kae berseni kae ngepruk maling lho kroso atine. Niku lah senjatane ibu-ibu lek ketemu tikus sapu lidi niku. Kelenger tikus niku kena sapu lidi. Loh, sampean coba mutul sapu lidi, gak mungkin iso soroh hati. Kowe putulan sapu lidi ayo. Gawe dengkul, gawe sikut, gawe tangan, gak mungkin kuat, soroh. Napa? Bersatu lidine niku. Padahal lek kate mau menghancurkan sapu lidi yo gampang, jukun siji-siji protolono. Taline coploken merotol baru nggih. Kate tenaga gawe driji tok wis putul siji-siji drijine bisa. Napa jenenge? Sapu lidine niku. Bitinge wis putul siji-siji. Lah niku contone umat Islam niki apabila bersatu kuat hadirin, kuat. Tapi kalau bercerai-berai, saling berselisih, nggih, gampang dihancurkan oleh musuh-musuh Islam. Nggih, sak mangkin ini yang terjadi. Yang terjadi sak mangkin. Sak mangkin ini Masya Allah. Nggih, umat Islam niku wake. Mulane Kanjeng Nabi niku dawuh teng sahabat. Zamane Kanjeng Nabi jarang kalah perang niku ndak tahu kecuali Hunain ambek Uhud. Nggih. Menang tok. Sahabat niku nguasai teng pundi-pundi, bahkan saking kuate sahabat, saking diwedeni sahabat.
Lek wis musuh niku kerungu kate diserang mbek sahabat, saulan gak iso turu musuh niku. Kepikiran. Lu kate diserang mbek umat Islam, gak iso turu orang kafir. Nopo? Kekuatannya luar biasa umat Islam. Tapi Nabi Muhammad mengatakan sakniki sampean kuat wahai sahabat. Tapi nanti akan datang suatu zaman tatada'a alaikumul umam katada'ikum ala qas'ati ta'am. Sampean bakal diserang dari segala penjuru seperti sampean menyerang makanan di talam. Sampean lek hol-hol niku lho. Ya lek pengajian kok lak biasane talaman teng mriki niki. Nggih. Sampean koyo mangan di talaman wong telu, wong papat, wong limo. Sego niku ate ucul nang ndi gak iso ate. Dikeroyok. Dagingnya tarik-tarikan. Kata Nabi Muhammad, seperti kalian menyerang makanan, sampai nanti di akhir zaman akan diserang oleh musuh seperti itu. Gak iso ucul. Kemudian tanya sahabat, wahai Rasulullah, apakah di hari tersebut amin gillatin bina ya Rasulullah? Apakah jumlah kita karena sedikit diserang musuh seperti itu? Kata Nabi Muhammad, la bal antum yauma idzin katsir. Tidak, jumlah kalian di hari tersebut banyak. Akan tetapi takununa kahutsa isail. Akan tetapi kualitas kalian umat Islam niku seperti buih di laut, busa. Seperti busa. Busa niku masih akeh gede kanthi kekuatan. Tidak mempunyai kekuatan. Musuh arek cilik ae busa niku entek. Kenapa? Karena umat Islam tidak bersatu. Niki lho intine. Karena tidak bersatu. Lah mulane umat Islam niki ya harus bersatu, saling mendukung. Jangan melihat perbedaan, gelon podone. Lihat persamaannya, podo Qur'ane. Nabi ini ya podo, kalimatnya ya podo, la ilaha illallah. Engko gara-gara perkara sepele tukaran umat Islam. Engko beda masjid, beda musola tukaran. Engko beda jamaah majelis tukaran gak nyoba. Lho hasilnya majelis tekon ndi lek kaya ngono? Hasilnya salat tekon ndi? Engko masjid A mbek masjid B saingan. Sing iki renovasi, sing kono gak terima renovasi pisan. Mari ngono gara-gara sing kono renovasi pendapatnya sedikit tukaran akhirnya. Gara-gara sampean biasanya entuk 2 juta, saiki entuk 1 juta tukaran. Lebih gara-gara sepele tukaran, kok gara-gara beda organisasi tukaran. Sing luwih heran maneh, nggih, beda pilihan tukaran hadirin. Nggih, pemilu niku lho. Engko beda A mbek B, beda pilihan tukaran gak mari-mari. Sing ndek pilih luwih sagur. Umat Islam tetap tukar. Lah niki yang terjadi. Kenapa? Karena melihat saling merasa benar. Tidak dilihat persamaannya, persatuannya. Coba kongkon balik nang Al-Qur'an, nang hadis, pasti ketemu, pasti kita bersatu. Tapi sing ngomong balik nang Quran, balik nang hadis, kadang ya golongan iku sing kadang-kadang nggih golek perkara. Engko sing tahlilan neraka. Sing maulidan neraka. Sing istighosahan neraka. Nggih. Koyok-koyok makelaran di malaikat Malik ya neraka. Koyok seneng lek wis nggih ngecap wong neraka, koyok seneng ngoten lho. Lah niki yang terjadi kadang-kadang kita ini dibuat berselisih, nggih, koyo bangga ngoten. Lho padahal di situ titik kehancuran kita. Lho ngapunten, kadang-kadang beda mek kunut tok. Nggih. Beda kunut tok gak nyopo wis. Kuwi iku golongan sing salate kunut niku. Iki golongan sing salate gak kunut gara-gara kunut tukaran. Lho ngapunten, umat Islam sing gak sholat subuh lho akeh kok bingung kunut. Kok bingung go? Kunut. Jaan dakwah, jaan umat Islam kok sholat subuh, cok bingung mbek kunut.
Apa meneng lek wis Ramadan, waduh, nggih sak TV ini melok tukaran. Bingung 8 rakaat, 20 rakaat tukaran gara-gara jumlah rakaat. Nggih. Padahal yo semangate awal-awale tok. Apa meneng ndek mayang banget ini ngelok potongane tok di awal-awale tok semangat niku, Bang. Kadang-kadang pilih-pilih terawih salatnya sing paling cepet sing ngendi ya iku sing paling rame. Gila teng kampung kula Masya Allah memang nggih kula mboten muji. Ya wis awal-awal Ramadan niku ditutup dalan hadirin. Saking ramene sing salat tarawih. Kula lewat lho gak oleh. Lewat tok kula mboten saged Bib ditutup Bib. Niki sudah semangat kita melakukan salat tarawih. Nggih. Akhirnya tak anteni seminggu maneng lek tetep ditutup tak kei hadiah sampeyan. Nggih. Telung dino petang dino wis dibuka wisan nggih awale tok semangat lho tapi yang ngono melok tukaran sih nggih sing 8 rakaat sing 20 rakaat umat Islam sing gak salat tarawih lho akeh tarawih alun-alun lho akeh pemenang di akhir-akhir Ramadan niku waduh tarawihne pindah nang Sandang Ayu kabeh lah niki yang terjadi kok ngelok perbedaan nih lihat persamaannya kita umat Islam niku kita niki memang diciptakan oleh Allah berbeda-beda beda suku beda budaya sedaya niku beda memang dicap oleh Allah tapi ingat Allah mengatakan inna khalaqnakum min dzakarin wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu kalian ini aku ciptakan kata Allah laki perempuan dan aku jadikan kalian ini berbeda-beda memang beda suku tapi perbedaan itu jangan dilihat perbedaan itu jadikan lita'arofu saling bersatu saling mengenal saling mendukung saling memuliakan lu ngapunten ojo beda suku katon ojo beda suku beda gang beda kampung sak musola sak pengajian nih gitu hadirin nggih, mboten enten sing padha hadirin. Aja wajahane gak padha. Irunge lho gak ono sing padha. Ayo ono sing padha apa ndak irunge? Apa meneng mbek irungku wis gak ono sing padha. Nggih. Irungku mancung nang ngarep, irunge sampean mendelep hadirin. Lho nggih. Mboten enten sing padha. Mulutnya mboten enten sing padha. Tapi jangan melihat perbedaan. Kalau melihat perbedaan, ya tukaran. Lho apa gak nang musala ngono iya wajane gak padha mbek aku yo lah niki yang terjadi apa sih kok ngelok perbedaan engko beda organisasi gak nyopo beda partai beda pilihan gak nyopo tukaran kaya nggih lek beda niku kaya kafir ngoten lho lah niki yang terjadi ya Allah terus melok sapa kula jenengan kadang yo sing tukaran ulama-ulama saken kula jenengan sing awam-awam niki melok sapa mulane ikuti ulama selalu niki ikuti ulama yang terus mengajak kita kepada Allah untuk cinta kepada Nabi Muhammad kemudian yang selalu mengajak kita bersatu memuliakan satu sama lain lah di situ nanti agama akan kuat. Kalau baringi contoh nggih wonten teng maqalatul Arab wonten perkataan orang Arab niku mengatakan seperti ini nggih ukiltu yauma akli suril abiyad niki sebetulnya cerita tapi permisalan saya ini sudah dimakan ketika banteng warna putih niku wis dipangan sudah dimakan. Tadi ceritanya ada 3 banteng niku ketemu singa ketemu macan gelok ana 3 banteng kate dientekno kate dilawan 3 niki gurun tentu menang lek menang pun gak iso ngentekno langsung 3 akhirnya singa niki golek cara lah banteng 3 niki ana warna putih warna abang, warna ireng golek cara Pak singa nih ya apa carane aku menang
Kemudian telu-telune tak pangan kabeh. Akhirnya bisiki sing loro. Banteng ireng, banteng abang dibisiki. Aku kate mangan koncomu sing warna putih. Sampeyan aja melok-melok wong loro. Lek sampeyan melok-melok tak pangan pisan sampeyan. Mikir awake dhewe, ya wis gak apa-apa, sing penting aku selamat. Nggih. Sing penting aku selamat. Gak apa-apa panganan, dipangan mbek singa banteng warna putih nih. Sampai entek wareg glegeken sing ngene niku. Nggih. Allahumma barik lana fima razaqtana. Alhamdulillah sak kabehne wis ki sak ngudute mari mangan kadang-kadang. Mari ngentekno rijik nggih menene luwe maneng singane. Wong niate mau menghancurkan semuanya. Luwe maneng marani banteng warna ireng, kompromi maneng. Sampean kepingin mati apa gak? Yo gak kepingin sih. Kepingin tak pangan yo gak. Meneng aku kate mangan koncomu sing warna abang. Lek sampean melok-melok tak pangan pisan sampean. Oh iya wis gak apa-apa wis mikir awake dhewe. Yang penting aku selamat panganan ndak apa-apa, yang penting aku gak aja dipangan. Dipangan warna abang. Nggih, kaya sing pertama niku. Mari dipangan terakhir kari banteng warna ireng tok. Gak kompromi maneng langsung diuber-uber dientekno. Ketika mau dimakan, banteng warna ireng niki ngomong, "Ukil tu yauma akli suril abiyad." Saya ini sebetulnya sudah dimakan oleh singa. Sudah dibinasakan oleh singa ketika saya membiarkan teman saya banteng warna putih niku dipangan. Maaf kita ini ketika ada umat Islam dihancurkan, Indonesia ini mugi-mugi terus diparingi aman kali Gusti Allah. Di Palestina, di Syria, di negara-negara yang lain. Niku umat Islam dihancurkan hadirin. Jangan kita ini terus memang niku Islam niku bukan Islamnya kita. Ini ku Islam radikal niku. Kalau kita membiarkan kita ini harus merasa sakit. Umat Islam sana dihancurkan, kita juga merasa sakit. Ketika kita punya kekuatan, kita harus siap untuk membantu mereka. Kudu dijarno didukung, gak apa-apa dijur. Memang niku Islam gak tepak niku. Kaya awak dhewe paling tepak ngoten. Kalau kita membiarkan umat Islam seperti itu, enteno mari ngene gilirane sampean. Gilirannya kita akan dihancurkan oleh mereka. Nggih kaya banteng warna ireng niku. Ngejarno koncone sing warna putih dipangan, nggih ujug-ujuge awake dhewe. Dan ini memang niku strateginya orang kafir. Umat Islam niki akeh kate dihancurno kabeh gak iso siji-siji dientekno. Nggih. Lah niki negara Indonesia niki wis umat Islamnya ditakuti karena kita bersatu masih anak ini. Karena itu persatuan ini monggo terus dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, terus kita jaga. Insya Allah kita terus menjadi umat Islam yang kuat, agama kita kuat, nopo saling mendukung, saling memuliakan satu sama lain. Karena itu mudah-mudahan di daerah kulon jenengan sedoyo khususnya Mayang-Bang, khususnya Pasuruan, baik kota, kabupaten dan lebih luas lagi Indonesia dan umat Islam seluruh dunia, mudah-mudahan kita dijadikan bersatu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadi umat Islam yang kuat Islamnya, kuat imannya, sehingga anak turun kita ya Allah mudah-mudahan dijaga keislaman mereka, keimanan mereka, dan kita ditolong oleh mereka, anak turun kita diberikan syafaat oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Niki ingkang saged kula sampaikan teng hadis niki keterangane, mugi-mugi dados ilmu ingkang manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.